Atuarfik Kilaaseeqqami aqutsisut ulluanni tikilluaritsi tamassi. Nuannaarpunga atuartut sulisullu sinnerlugit tikilluaqqusinnaagassi. Qujallungalu qaaqqusissuterput tigulluarlugu takkussinnaagassi. Sooq ullumikkut qaaqqusivugut? Aqutsisut ulluannik taallugu. Sunaanalu ileqqoq pitsaasoq arfineq-marluk. Ukioq 2014-imi upernaakkut 2014-15 ukiup atuarfiusoq pilersaarusiorneranni eqqartuivugut. Eqqartuinitsinni qanoq ingerlariaqqinnissarput eqqartortillugu nalornissuteqarsimavugut. Pissutigalugu atuarfitsialak aallartimmalli assigiinngitsutigut ilinniartitsisunik ineriartortitaanerit ingerlattarsimavagut. Angajoqqaanut qaammarsaanerit atuartullu angusassaannik pitsanngorsaanerit ilinniartitsisullu kursusertittarlugit. Kisiannili suliniutit takutitat malillugit pitsaanerusinnaagaluartut. Immaqa pissutit assigiinngitsuusinnaasimapput, soorlu ilinniartitsisussaaleqisimaqaagut maani atuarfitsinni. Illoqarfitsinni suliffissaaleqineq annertooq atuuppoq. Taamaalilluni meeqqat ulluinnarni atugaat imaannaanngitsuupput. Aammalu illoqarfitsinni atuartuutigut inuusuttunik ilinniarluarsimasunik qummut isigisinnaasaannik pissaaleqivugut. Taamani taamatut eqqartuinitsinni ileqqut pitsaasoq arfineq-marluk saqqummerpoq. Tassa skoleudviklererput Susanne Josefsenip misissuisimalluni nassaarsimammat. Ileqqut pitsaasoq arfineq-marluk isumaqatigiissutigivagut ingerlakkusullutigu ukiuni pingasuni projektitut. Ileqqut pitsaasoq arfineq-marluk siunertaraa inuk nammineq akisussaaffimmik tigusilluni angorusutaqarluni pilersaarusiorsinnaaneq peqateqarluni ineriartorneq ajugaqateqarnerlu ingerlatissallugit. Tassa maannalu maani Atuarfik Kilaaseeqqami ukioq ataaseq affarlu ingerlareersimalerpugut. Pisariaqarsorilerparpullu atuarfitta killiffia illoqarfitsinnut saqqummiutissallugu. Skolebestyrelsit aamma atuarfimmi aqutsisut angorusuttuarparput atuarfipput ilisarnaateqalissasoq kikkunnit tamanit pitsaasumik eqqaamaneqarluarsinnaasumik. Taamaalilluta ileqqut pitsaasoq arfineq-marluk aqqutigalugit oqariartaatsimik nassaarniaqatigeereerluta suleqatigiit aalajangiussisimavugut moortussatsinnik, tassa Atuarfik Kilaaseeqqami ilisarnaatissatsinnik oqariartaatsimik toqqaasimalluta. Taassumalu nassuiaatitarivaa. Tassa tunaartassarput imatut oqaasertaqarpoq: Atuarfik Kilaaseeqqami anguniagaraarput ilunni aqutsisora inerisassallugu. Atuartullu ataasiakkaat namminneq inuunerminnik aqutsisinnaalernissaat aqqutissiuutissallugit. Eqqarsartaaseq una aallaavigineqassaaq: Meeqqat tamarmik inuunerminni aqutsineq akisussaaqataanerlu sapinngikkaat. Ilunni aqutsisorap ingerlanneqarnerata kingunerissavaa atuartut suleqateqarneq pikkoriffiginerulissagaat ataatsimoornermik misigisimaneq annerulissasoq allanillu inissaqartitsilluni akuersaartoqarnerulissaaq. Tassa aajukua taakku oqaaseqatigiit. Taakkulu Atuarfik Kilaaseeqqap saavani ikani silami nivingasunngortussaapput. Tassa taakku Atuarfik Kilaaseeqqap tunaartassaa. Taava taamaaleriarluta moortussarput taanna oqariartaaseq eqqaasara tassaassaaq aqutsisunik inerisaavugut. Tassa taanna oqariartaasissarput aqutsisunik inerisaavugut. Taanna ikani atuarfik Kilaaseeqqap saavani aamma allaqqasunngorpoq, takusinnaassavarsi. Sila ajunngitsuuppat maaneereerutta taakunngarluta uleerneqartussaagaluarpoq, kisianni anorersuup ulii tingittarmagi saqqummiutereerpoq maannakkut. Ja. Atuartuutigut kisimi ileqqut pitsaasoq arfineq-marlunnik pigiliussisussaanngillat, tamatta pigiliussiniartussaavugut, taamaattumik angajoqqaat ilissi suliffeqarfiit kommunitsinnilu politikerit ikiortiseraassi suleqatiseralusi peqatigeqqulluta. Pissutigalugu tamatta inersimasuusugut pisussaaffeqarpugut meerartagut akisussaassuseqarlutik pitsaasumik periarfissaqartillugit angusassaqartinniassallugit. Oqaloqattaarsinnaanngilagut ilissiuna akisussaaffisi, uumamuna akisussaaffia allatullu oqaatsinik immitsinnut tunioraalluta. Kisianni tamatta inersimasut meeqqatsinnut meerartatsinnut rollemodeliuvugut, tassa isigivaatigut qummut maligassatut. Taamaattumik tamatta inersimasut pisussaaffeqarpugut pitsaasumik ileqqoqarluta meerartagut akisussaassuseqartillugit ineritissinnaallugit. Taannalu uagut upperaarput piviusunngorsinnaasoq. Aap, tamatta ilungersortariaqarpugut ileqqunik pitsaasunik pigiliussiniarnissatsinnut. Eqqarsartaaserlu una pigiliuttariaqarparput ajugaaqateqarneq. Tassa imaappoq: Uanga sapinngilanga aamma illit sapinngilatit. Tamatta sapinngilagut. Imaanngitsoq una saperpoq, uanga sapinngilanga, imaluunniit uanga saperpunga, illit sapinngilatit. Taakkua imaluunniit taamatut eqqarsartaaseqarneq. Taamaammat uagut anguniarparput naatsorsuutigalugulu meerartagut tamatta inersimasuusugut ikioqatigiikkutta siunissami maanngaanniit soraarummeersissinnaallissallutigit aqummit tigumisunngortissimallutigit aqutsisunngortissimallugit. Tamatta suleqatigiikkutta pitsaasumik angusaqarsinnaavugut. Ullumikkut ileqqut pitsaasoq arfineq-marlunnik killiffipput suli annerusumik ersarissagassaavoq. Taamaattoq takutikkusupparput ileqqunik allannguiniarluni suliniuteqarneq aallartereersoq maani qanorlu suliniut immaqa annikikkaluartoq sunniuteqalereersoq. Ileqqut pitsaasoq arfineq-marluk tigussaasuunngilaq, kisiannili pissusiuvoq ileqqoq pitsaasoq. Taamaammat maaniippugut ullumikkut qaaqqusat takutitsisussallu. Uku takutitsisussat atuarfimmilu saqqummersinneqartut takutinneqartut tassaapput atuartut namminneq pilersitaat, namminneq ilusilersugaat. Taamaammat neriuppunga nuannaarlusi tulluusimaarlusilu maanngaanniit aniumaartusi. Tikilluaqqigitsi. Tamassi tikilluaritsi, uagut isiginnaartitsinissamik toqqaassimasugut isumaqatigiissimavugut ileqqut pitsaasut arfineq-marluk aallaavigalugit isiginnaartitsiniarluta piffissarput sivikikkaluartoq naammassisagut takutinniarpagut, isiginnaarluarisi. Velkommen alle sammen, os som har valgt teater. Hos Deling var vi enige om, at vi ser de syv gode vaner, selvom vi ikke har så meget tid. Vi vil gerne vise vores teaterforestilling nu. God fornøjelse. Niviarsiaraqarpoq atilimmik Najaaraq 12-inik ukiulik. Aneertilluni takulerpaa nukappiaraq naalanngitsoq. Niviarsiaraq qimaavoq qinngasarnatilliartani. Atisa tikusanaa. Nukappiaqqap malippaa. Ujapalaa tikusanaa. Nukappiaqqap malippaa qinngasarniarlugu. Inersimasoq takkummat nukappiaraq pinngitsuusaarpoq. Inersimasorli tarrimmat qinngasaareqqilerpoq. Niviarsiaqqat marluk aggapput qinngasartittartut nalligalugu. Nukappiaraq allamut ingerlavoq. Sui, nukappiaqqaq qinngasaaraminga. Taava niviarsiaraq oqaluttuarpoq susoqarnersoq. Qanoq qinngasaaramitit? Uanga nutsakka kusanaatsut atisapalaarsuupput aamma. Taava ilinniartitsisumut oqassaatit. Aa, inersimasunut oqassaatit. Aa. Susoqartoq una? Nukappiaqqaq qinngasaaraminga. Qinngasartikkaangami inersimasumut oqaanertassaatit, immaqa qinngasaarisoq inissinnaassaaq. Aa. Qujanaq oqarnit. Nukappiaraq naalanngitsoq eqqarsarpoq naalalerniarluni. Naalanngikkaangamimik kingorna nuannilliulertarami. Sooruna kammaqanngitsunga. Anguniagaqalerpoq qinngasaarisarunnaarniarluni. Immaqami qinngasaarisarunnaaruma, taava immaqa kammattaasassaanga. Qinngasaarisarunnaarami kammattaartalerpoq, kammai amerliartorput nuannernerulerpuarlu. Ai. Ai, saruja. Ullumikkut sila silamik isuttualaassagaluarpugut. Aami. Niviarsiaqqap paasigamiuk qinngasaarisarunnaarsimasoq kammagilerpaa. Hej, Kammak. Hej. Paasivara qinngasaarisarunnaartutit? Torrak. Sivitsormat pigilerput. Massakkut ileqqoq pingajuat pilerparput. Ilaannigooq niviarsiaraqarpoq Ajaajamik atilik. 11-inik ukiulik. Ullut ilaanni atuarlutik naammassinngitsoorami ilinniagassinneqarpoq. Ilagiitta. Uanga ilinniagassaqarama ilinniakkeriartoqqaassaanga. Suuki ilinniagassatit naammasseriaannaatigisut aneqqarta? Ilinniagasserinngitsoorluni nuanniittartigisoq. Okay, takuss. Kisianni piumaguit qanoq atuffeqatigiilersimanerlutit isalaarniassavara. Ullortuneq sioqqutitsiarlugu Kangerluup Siluarmiut pisarnermittut naanngisanut tikeraartorsuanngorput. Pikkorik atuffeqatigiilersimagutit imaallaat utoqqalittut atuffattalissavatsigit. Naammassivunga. Sutulerpugut? Spaghetti. Mamaruna. Massakkut takutileqqaarput Ileqqoq 5 aamma 6. Ilaannigooq atuartoqarpoq atilinnik Aaron, Tina aamma Julia. Taakkua ilikkagassaqarput pingaaruteqarluinnartumik. Aamma Anna Maria. Godmorgen. Iterluarpisi? Nerilluarpisimi? Taakulaariarlusi atuffarissassaagut. Anna Maria, Julia, Tina, Aaron, Loqqa tamassi takkussusi. Massakkut atuffarissassaagut. Ilinniakkarivisi? Taassanimi oqaluttuatigoriartugu. Alligussi atuffarissiniassavassi atuffarissartarpugut. Uanga aamma ikiguttarama aamma atuffattarnikuuaanni atuffarissavara. Meeraasunimi atuffassissuni nuannertigisoq taama. Aamma illit uunga atuakkamut tunngasumik allassinnaavit? Susoqartoruna? Tinamut paasisaqaqqaarnani Aaronip annersittaraa. Tina sooruna? Atigami una allanniaraa. Aaron, Tina atia allanniarakku? Jaa. Sunami una allanniaraluarit? Tinuppap. Uppami Tinup atuakkami allaqqavoq. Utoqqatsiffigisagaluarpat? Utoqqatserpunga. Taava tulliani paasisaqaqqaarlutit iliuuseqarneq misilittariaqarpat aamma atuaqatigiinnata eqqaamassavarput maanna. Ikioqatigiikkutta angusaqarnerussaagut, paasisaqaqqaarluta oqaluttassaagut angusaqarnerput. Qujanaq isiginnaarsinnaagassi, neriuppugut ileqqut pitsaasut 12 paasisaqarfigisimassagisi, qujanaq. Inupiaq atuartuuvunga, maannakkullu saqqummiussavarput aquummik tigusineq. Aquummik tigusineq, aquummik tigusinikoq imaattarpoq. Atuarnermut pimoorussisoq taavalu ilinniagassarisartoq. Atuaqatiminut ataqqinnittoq assigiinngitsullu. Kisianni aqummik tigusineqanngitsoq ilinniagassariniarpoq, inortuikulavoq, atuaqatiminut ataqqinninngilaq assigiinngitsorpassuillu. Assersuutigaanni umiarsuaq aqummik tigusineqanngitsoq qulaani isigalugu kaaviinnarpoq umiarsuaq. Akerlianilli umiarsuarmik aqummik tigusinikoq sumersuaq ingerlasinnaavoq alliut sunngoosunngilluni GU, efterskole assigiinngitsullu. Soorlu uanga aqummik tigusinikuuvunga, ilinniagassarisarpunga, inortuineq ajorpunga, atuarfik pingaartippara, siunissaarama takorloortarpara soorlu efterskolernissaa, GU-rnissaa assigiinngitsullu. Ullutsinni inuusuttut aqummik tigusinikuunngitsut asuli maani ittarpiinnarput. Akerlianilli aqummik tigusinikut GU-rlutik efterskolerlutik atuarfik maannakkut siunissartik eqqarsaatigalugu. Qujanaq.